Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 18, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu kum khat sungah ralhrang 2000 tlun an pe aw. PDF in ralhrang 13 an kap that. Yangon ih Yakhai raltlan pawl an thinphang. UN in Israel an mawhpuh ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kum khat sungah ralhrang 2000 tlun an pe aw. 2025 kum January thla ihsin September zarh khatnak tiangah dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang dokalh in mipi ralkap kut ih pe awtu le ralthuam thlah ih nung lai ih an kaih ngahmi ralhrang zate kom in 2029 an kim tiah People's Goal cun thusuah an tuah. People's Goal pawl ih hminsinnak an tuahmi vek a si le tui 2025 kum September zarh khatnak sungah ralhrang dokalh in mipi ralkap kut ih a pe awtu le ralthuam thlah in nung lai ih an kaih ngahmi ralhrang minung 25 an um ih, ralhrang dokalh in mipi ralkap kut ih a pe awtu ralhrang minung 15 le ralthuam thlah in nung lai ih an kaih ngahmi minung 10, mipi ralkap kut ih pe awtu ralhrang minung 15 pawl hi Sakai ramṭhen sungih cangvaihnak tuahtu pawl an si ih, cuih sungah ralhrang minung pahnih cu ralhrang pawl in loh theih lo ih an kaihmi mino pawl an si. Minung 13 pawl cu ralhrang sungah kum tampi hna rak ṭuan cia zotu hmuhtonnak neitu an si. A hlan ahcun ralhrang mithar tete pawl a burbur in mipi ralkap kut ah an rak pe aw nain, tu neh hnu lam ahcun ralhrang sungah kum reipi hna rak ṭuan cia hmuhtonnak neitu pawl in an hoha ih ralhrang dokalh in mipi ralkap kut ah an pe aw. September zarh khatnak sung ralhrang nung lai ih an kaihmi minung 10 pawl cu Tanintharyi ramṭhen sungih cangvaihnak tuahtu an si ih, ralhrang minung 10 sungah minung paruk pawl cu ralhrang mithar pawl an si. Tufang ah thuneihnak latu ralhrang pawl cu dothlennak caan sung a rei vekin colh caan an nei lo. Tlunlam an hruaitu pawl ih hmuhsuam an tong. Innsang thawn caan reipi sung an ṭhen awk ruangah ralhrang sung ih tel khal an paih nawn lo. An nom caan hnakin an retheih caan a tam ruangah 2025 kum sungah ralhrang dokalh in mipi ralkap kut ih pe awtu le ralthuam thlah in dothlennak tuahtu pawl ih an kaihmi ralhrang minung 2029 tiang an kimnak a si, tin People's Goal cun an sim. PDF in ralhrang 13 an kap that. Tanintharyi ramṭhen Thawai peng in ralhrang bawm ding ih ralhnai nawngtu pawl cu kan do ih ralhrang minung 10 hnak ih mal lo an thi, tiah KNU Migle Thawai District zung ih cangantu Saw Ena cun a sim. September ni 14 in Thawai peng Ceume tlang kem ih kom aw dingin Thawai khuapi ih a kirsalmi ralhnai nor pawl cu an hmuah theinak ding le raldo bawm dingah Thawai khuapi ihsin a suaktu ralhrang thazaang 100 ralhnai nawngtu pawl cu dothlennak tuahtu komkhawm mipi ralkap pawl in Pakari khuate kiang an thlen tikah kan rak do. Cumi kan domi sungah ralhrang minung 10 hnak ih mal lo an thi ih tlunah minung 15 hrawng in hriamhma an ngah. Cuih tlunah ralhrang pawl ih an hmanmi ralthuam MA zun khat telin a dang pakhat le thilri dangdang khal kan laksak thei. Kap hnih karlak do awknak a suah hnuah ralhrang ralhnai nor pawl cu Thawai lamah dungsip in an kirsal. Raldonak vanzam in khuasung ah voikhat bom an rak thlak. Dothlennak tuahtu mipi ralkap lam cu kan zaten kan him tlang. Cuih do awknak cu Kayin National Liberation Army, KNLA Division 4, Battalion 12, dothlennak tuahtu komkhawm mipi ralkap le mipi kilhimtu ralkap pawl in kan va domi a si. Do awknak sungah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun do awknak thawn zianghman pehpar aw lomi Pakari khuate sungah jet fighter in bom an va thlak. Cuih bom thlaknak ruangah phungki tlawng pakhat telin mipi umnak inn hrekkhat khal a siat, tiah KNU Migle Thawai District mipi thawn pehtlaih awknak le thuthang zemnak zung pawl in thusuah an tuah. Cuvek thotho in September ni 13 zinglam nazi 7 le minit 54 ah Makui ramṭhen Singpangwai peng Kupin le Takara zinpar ah ralhrang kut hnuai ih a ummi peng ukbawi ih tomi palik mawṭaw cu tualsung hriamkai komkhawm in rak bawh in an kah ruangah palik pathum cu a hmun rori ah an thi cih. Cuih tlunah peng ukbawi telin a dang palik pawl khal hriamhma besia zet an ngah, tiah Tayet District number 5 Battalion in an phuang. Cuih hriamhma besia zet a ngahtu palik pawl cu Makui khuapi sizung ah an kuat ih emergency in an at hai, tiah an sim. Number 1 ralram hmunram um mipi kilhimtu ralkap Tayet District number 5 Battalion PDF ralkap pawl ih an domi a si. Cuvekin Sagaing ramṭhen Gyi-U peng nitlak lamah ralhrang ralhmai nortu ralkap pawl le Pyusawṭhi pawl cu bom puah in kan rak domi sungah ralhrang lam mithi an um ding zum a um thu Gyi-U peng Ka Pa Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 17 zinglam nazi 8 le minit 20 hrawngah Gyi-U khuapi nitlak lam ihsin ralhmai nor ding ih ratsuaktu ralkap le an kuthnuai Pyusawṭhi thazaang 50 kiangkap pawl cu Gyi-U nitlak lam khuapi luhnak signboard thlen zawngah Gyi-U peng PDF pawl in bom puahnak thawn kan rak do. Cuih do awknak sungah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an um nain felfai in kan nemhnget thei hrih lo. Kannih dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam siatsuahtu um lo tein kan kir sal thei. Ralhrang minung pahnih hriamhma an ngah ti thu cu kan thei nain an thih le thih lo cu kan thei felfai lo. Asinain ralhrang lam hi a thi cu an um ko ding, tiah Gyi-U peng PDF ih ṭuanvo neitu in a sim. Yangon ih Yakhai raltlan pawl an thinphang. Thunainak latu ralhrang pawl in Yangon ramṭhen sungah beunak hawl ih a umtu Yakhai miphun mino pawl cu bat hrim in an kaih hai ruangah Yakhai raltlan pawl cu thinphang le an hai in an um ih inn leng khal suak ngam nawn loin inn sungah an kharhkhum aw. September ni 3 sun hnuah Yangon um Yakhai miphun raltlan pawl cu Ṭawngkuk peng Mai khuapi sungmi hlasak thiam Zuaipi Pai cu Ṭamui peng Ceu khuapi veng an inn ah ralhrang pawl in an kaih hnu cun Yangon ih beunak hawl in raltlantu Yakhai miphun pawl cu an thinhar a luar sinsin. August ni 3 zan lam khalah Man Aung khuami kum 29 hrihruai Chit U khal Hmeudagung peng Mawata bus colhnak hmun ah ralhrang sungtel pawl in an kai ih ralhrang training zingnak ah an kuat. Ralhrang sungtel pawl in Hmeudagung General Administration zung hmangin an sungkua pawl pehtlaihnak an tuah ih tangka ting 100 an dil hai. A sungkua pawl cun Ku Chit thu hruai kir sal dingah tangka cu zatzat pek ding an neih lo ruangah ralhrang sungtel pawl in ralkap training zingnak ah an kuat. Yakhai mino pawl parah ralhrang pawl in a pehpeh in mino an kaih ruangah Yakhai raltlan pawl cu feh sukso um tlandan ralring zet ih an um tlunah thinhang le mangbang in an um, tiah hmin langter duh lomi Yakhai raltlan nunau pakhat in a sim. Yangon khuasung rat le feh khalah hin kan ralring zet. A ṭul taktak caan lawngah kan suak thei. Zan ah kan suak ngam lo. Yakhai hlasak thiam an kai timi thu kan theih tikah kan thinharmi cu a dik ko. Kanmah vekin Yakhai dang khal ralring zet in an um cio, tiah a sim. Yangon ah tlawng a kaimi kum 20 hrawng a simi Yakhai tlangval pakhat in tlawng inn le inn karlak lawng ka hleh ka, hmun dang ih feh cu ka ngam hrimhrim lo. Inn ih a ummi nu le pa pawl khal in an thlah siang hai lo. Ziangtik caan khalah kaih an ton thei ruangah thin a nuam lo zet. Nu le pa hrekkhat cu an fale tlawng kai siang nawn lotu khal an um. Ralhrang pawl in an kaih ruangah nuhrin canvo an sun hlei ah zalen zet in khualtlawng in an sukso ngam lo, tin ei in dawr ih hnaṭuantu Yakhai raltlan pakhat in a sim. Ralhrang pawl ih mawṭaw le kep pawl nan hmuh a si ahcun hrial hram uh. An lo kawh tik ih nan pan a si len kaih nan tong thei. Kaih nan ton ahcun annih cun tangka tampi an lo dil ding. Tangka nan pek thei lo le nan ti dan kelten ralkap training ah an lo kuat ding. Zalennak timi hi hmuh ding a um lo lawlaw cu si ko. Nikhat hnu nikhat thinphang phah cingin hnaṭuan ka feh. Zan ka ih caan khalah mikhual cazin an ra cek pei maw, asilole a kaih thla in ra kai pei maw ti ruat phah in thinnuam lo zet in ka um, tiah a sim. Yakhai ramkulh do awknak a sosan tuk ruangah Yakhai miphun pawl cu beunak hawl ih raltlan in Yangon ah an um hai ih raltlan pawl tel in a hlan ih rak um ciami Yakhai miphun pawl khal in ralhrang pawl ih dik lo zet ih mi an kaihmi thawn pehpar aw in kan thin a bang cio, tiah ṭuanvo neitu in a sim. 2021 Myanmar ralhrang ih thuneihnak an lak hnu in dan lo ih mino an kaihmi hi September ni 16 sun tiangah 29,600 tlun an si zo ih cuih sungah 22,400 tlun pawl cu an kai ih an khum. Minung 11,000 tlun pawl cu thawnginn ah an khum, tin AAPP lam cun an sim. UN in Israel an mawhpuh. Gaza khuapi sung luhcilh ih do awknak a fehpitu Israel ralkap pawl in dan an buarter. Phunhnam cimihnak genocide an fehpi. Gaza khuapi sung tiang an luhcilhmi hi dan ih sian lomi, leitlun ih neihmi dan le dun an dokalh thawn a bang aw. An ral a simi Hamas ralthuam kai pawl an do duh a si le do ko hai seh. Asinain Gaza khuapi sung ih mipi, Palestine mipi pawl hin sualnak an tuah ṭheh lo. Miharsa an um, raltlan an um, do awknak thawn an pehpar aw lomi minung tampi an um. Hi pawl Israel ralkap pawl ih an cimit thluh a si le Tui an fehpimi buainak le do-awknak hnakin a sausang sawnmi do-awknak a suak leh ding. Curuangah Israel ram pawl ih hmalakmi parah kan lungawi lo, kan dokalh a si, tiah United Nations UN ih hliakhlainak tuahtu pawl komlam cun an sim. UN Commission lam ih an sim dan vek a si le phunhnam cimihnak, mipi cimihnak an suahter ti ih kan biakhiahmi panga sungah Israel cun Gaza khuapi ah kan biakhiahmi panga sungah pali tiang dan an buarter. 2023 kum ah Hamas ralthuam kai pawl in dik lo zetin Israel ram luhcilh ih an rak dang hnuah Gaza khuapi sungah nasa zetin do-awknak a suak. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung ih do-awknak an fehpi hnuah Palestine mipi menmen minung tampi an thi ih hriamhma ah an tam tlunah minung tampi in umnak ding inn le lo an nei nawn lo. Israel ram par ih dokalhnak kan langtermi hi kanmai thinlung sungsuak men ih kan pholangmi a si lo. Israel ram sung hruaitu pawl ih ṭongkam pawl kan lakkhawm hnuah tuvek in an sualnak le kan dinpi lonak, kan dokalhnak kan langtermi a si. Israel ram hruaitu pawl ih ṭongsuakmi ruangah phunhnam cimitnak an langter sinsin. Theihpinak hawl ciamco a ṭul lo. An ṭongsuakmi ah a lang ṭheh zo. Israel ram pawl cun Gaza khuapi ih phunhnam pakhat hlo thluh dingin do-awknak an fehpi. Mipi an that. Gaza khuapi sung ih mipi parah an thinlung ruahnak siseh, an taksa lamah siseh, an nun khuasuak theinak ding tiang an setsuah. Gaza khuapi sung ih mipi an setsuah theinak dingah timtuahnak felfai an nei. Ziangkim parah hmalak thluh an tum. Cuih tlunah a hong suak thak dingmi naute neih theinak tiang an khamsak. Khatlam zongah tualsung nunau an thah tam tuk ruangah minung an karh thei lo. Tufangah Israel ralkap pawl cun Gaza khuapi sungah nasa zetin do-awknak an fehpi zo. Hihi kannih UN lawng ih kan dokalhmi a si lo. Leitlun ram tin pawl khal ih an dokalhmi a si. Kan thusuahmi cu Israel ramdang pehtlaitu minister cun ziang siang lo takin a dokalh, a dik lomi a si. Sual in puhnak pakhat a si. Kan pawlkom sung ih hnaṭuantu minung pathum pawl khal Hamas ralthuam kai lamṭang an si. Kan ral a simi Hamas pawl in a dik lomi thuthang an thehdarh ruangah UN pawl hin Israel ram par tiang hmalak an tum. UN pawl ih hmalakmi kan dokalh a si. Diktak ih kan sim a si le phunhnam cimitnak langtertu hi kannih Israel kan si lo. Kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl an si. Kanmah te um men luhcilh in in do lo sehla, tuvek in ram hnih karlak ah do-awknak zianghman a thleng lo ding. Dan buarternak a tuahtu hi kannih kan si lo. Hamas ralthuam kai pawl an si. Kan ram sung tiang in luhcilhtu Hamas ralthuam kai pawl cun kan mipi minung 1200 an that. Dik lo zetin Israel nunau pawl an pawngsual. Innsang zaten rori meisa ih an urkang thatmi khal an um. Hamas ralthuam kai pawl ih tumtahmi cu Jew phunhnam pawl kan cimit ṭheh ding, an hram tiang kan phong thluh ding ti hi a si. Kan ram sungah remdaihnak a um, zalennak a um. Asinain cuih zalennak le remdaihnak in suatsuahtu cu Hamas pawl hi an si. Ziang ruangah Hamas pawl hnenah an duh lonak an langter ve lo? Ziang ruangah an dokalh ve lo? Sualnak a tuah hmaisatu hi Israel a si lo, Hamas pawl an si, tiah Israel ramdang pehtlaitu minister cun ṭongkam mawi lo zet in a sang let. Israel pawl in Gaza khuapi ah do awknak an fehpi. Phunhnam an cimit timi hi kannih UN lawng in kan hmuhmi a si lo. Leitlun mipi khal ih an hmuh thluhmi a si. Israel ram pawl cun leitlun ih neihmi milai covo khal an siatsuah. Zalen zet ih cangvaihnak tuahtu UN Commission pawl khal an dokalh. Cuih tlunah Israel pawl in Gaza khuapi sungih mipi an thahmi phunhnam cimit dingih mi an thah rero ruangah thlanglam Africa cozah pawl ih heknak khal leitlun thuṭhennak zung ICJ khal in an theihpi. Hi thu ah Israel lam cun an dokalhnak an langter dah zo. Curuangah kannih UN Commission lam cun Israel pawl hi phunhnam cimittu, mawhnak nei lo mipi thattu an si ruangah Israel ram parah kan lungawi lo. Hi buainak pawl cimfel kan tum. Gaza khuapi sungin Israel ralkap pawl dung an sip theinak dingah leitlun ramtin pawl ṭangkhawm in hmalaknak kan nei ding a si, tin United Nations UN Commission lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.